Diyos marahay na aldaw sa indogabos mga tugang, iayon ta po sa satong mga pamibi sa misang ini, ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eiferts Jr., Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Thanksgiving and petition of Lauren Evan Rubio, Thanksgiving Mass for all the blessings received offered by Llantero and Decena families. Special intention for safe and good health by Cindy and Carmen Bunyag, offered by Binang. Malahit. For divine guidance and good health of Arnaldo II and Arnold Kirby Bunyag, offered by Binang. For safe and good health of Viel Maria, Maria Faye Donna, Gerald Theodore and Jerome Rodriguez, offered by Binang Bunyag. Safe delivery of Judy Marie Prado, offered by Bibi Dicena. For good health of the family, offered by Pareño family. For the eternal repose for the soul of Father Luan Harsha, eternal repose for the souls of CRC and LLFCC members, especially Celeste, Fe, Purita, Salve, Maria Paz Corazon, and Lorenzo. Eternal repose for the soul of Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Binang. For the soul of Rosita C. and Efren Kosay, offered by Rita Ifondo. For the soul of Linda Danilo, Perfecto, Luis, Isabel, Nazario, offered by Patricia Morales. For the soul of Aaron, Gregorio, Saturnina, Antonio, Epifania, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, offered by Llantero and Dicena families. For the soul of Anton and Tess, offered by Ace Pareño. For the soul of Juana and Dominador, Paula and Juan, offered by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz. For the souls of Antonia, Salve, Jeffrey, Owen, and for the souls in purgatory, offered by De Luna family. Ngunyan, iyo ani kasampulong Domingo ni taon. Sa banal na misa ngunyan, sa tong pinapadagos ang pagmidbid ki Kristo sa tong kagurangnan. Ipinangangalas kandakol na tao ang sa iyang gawi, huli tabako ining arog sa kadaklan. Nagigibo siya nin mga milagro, nakikisumaro sa mga parakasala, asin may hararom na pagmakulog sa mga dukha, asin kasaraditan. Inigabos kabtang kan sa iyang gibong pagtubos sa katauhan. Ang pagtubos sa anuman na nakakauripon sa tao, urog na sa kauripnan, nin kasalan. Sa tuya na pong pupunan ang Santa Misa na papamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, Formator Professor, Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Daugmahan na daling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Daugmahan na daling makakahanap, kami sa imo pinabuli. Bunganin pagtiripon, ni mga magturukan sa imong haron. Pagtubod lamon
Sa ngarang ka na maasing kanaki asing kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untanan sa itong mga kasaalan, tanganing magkadi ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibuasin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamahal. Asin pakapatawadan sa itong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at kaminungan, sa mga taong marahay ang buo. Inoong awin ka, inurukyaw ka, sinasambahin ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, Padre langit nun, Diyos Ama makakamahal. Kagurangnan ang kinutong Jesucristo. Kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansang mo pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Tanging kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan turog kalangkaw. Jesucristo kaiba, tal Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Diyos, ginikanan kan gabos na karahayan, tauan sa mo na namimibi sa imo, nahuli kan sa imong pasabong, an mga tama mamidbid mi, asin iyan man sana huli kan sa imong pagmunda, gibuhon mi. Huli kay Jesucristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po ang kabos.
Sa libro ni Genesis, may hinanyog niya to kung paano ininamdam kan Diyos ang pag-abot ni Jesus. Sa babasahon ngunyan, sa tong madadangog ang dapit sa pagmakulog sa kasalan kan enot niya tong mga magurang, asin ang panuga kan Diyos na mapadara kan paratubos. Hinanyugod po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Pakakakan kan tao na si Adan, kan ipinangalad na bunga. Nag-apod ang kagurangnan Diyos sa tao, asin nagsabi sa iya, hain ka. Nagsimbag ang sa imong tingog, nadangog ko sa tatamnan. Natakot ako, huli tahuba ako, asin nagtago. Nagsabi, si Isay nagsabi sa imo, nahuba ka. Sa kahoy na ipinangangalad ko sa indo, ang pagkakan, nagkakan ka. Nagsabi ang tao, ang babae na tinao mo sako, siya ang tuminao sako, kanhali sa kahoy, asin ako kuminakan. Nagsabi ang kagurang ng Diyos sa babae, ano ining ginibo mo? Nagsimbag ang babae, anhalas, dinaya ako asin ako nagkakan. Kaya nagsabi ang kagurang ng Diyos sa halas, huli ta ginibo mo ini, sinumpa ka sa gabos na hayop, asin sa gabos na nabubuhay sa lantad. Sa imong tulak, ika maglalakaw, asin alpog ang kakakanon mo sa gabos na aldaw, kan sa imong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo, ika asin ang babae. Ang sa imong kapag-arakian, asin sa iyang kapag-arakian. Titimakan ka kaini sa payo, mantang tutukaon mo siya sa buol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak asin kapanoan ning pagtubos. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Sa kairaruman, nag-apod ako sa imong kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang sakong tingog. Mag-igot ang sa imong mga talinga, sa paghinanyog sa tingog kan sakong pakimaherak. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Kun an mga sala pagtungkasan mo kagurangnan. Kagurangnan, si Isay an matagal. Alagad yaon sa imo an kapatawaran, tanganing ika katakotan. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Naglaom ako kagurangnan, naglaom ang sakong kalag. Asin naghalat ako sa iyang tataramon. Naghalat ang sakong kalag sa kagurangnan, urog kisa sa mga bantay sa kaagahon. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Maghalat ang Israel sa kagurangnan. Tayaon sa kagurangnan ang pagkamarahayon. Yaon sa iya ang kapanoan nin pagtubos. Siya ang matubos sa Israel, sa gabos niyang sala. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Sa ikaduwang babasahon, may hinanyog nato ang paninindugan ni San Pablo sa iyang pagtubod sa tahawakan mga pagbalo asin kasakitan. Digdi ipinapahayag ang sa iyang pagsikwal sa sadiri, kusog buot asin pagbugtak kan sa iyang paglaom sa Diyos sana. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, huli ta igwakan iyuman sa ng espiritu nin pagtubod, susog sa nasusurat, nagtubod ako, kaya ako nagtaram. Kami man nagtutubod, kaya man nagtataram. Aram na sinagbangon sa kagurangnan na si Jesus, babangunon man kami kaiba ni Jesus, asin itataid sa iya, kaiba nindo. Taan gabos, huli sa indo.
Tanganing paglakop kan grasya, huli kan dakol, magdakol man kaiyan, an pasalamat para sa kamurawayan kan Diyos. Kaya kami, daiman nawawaran pagsarig. Bagaman ang luwas ming pagkatawo, nalalapa ang laog ming pagkatawo, binabago arual daw. Taining maggian na kaurasaan, nagbubunga sa mo, nin mayong kabaing. Opo, daing katapusan, nakapanuan, nin kamurawayan. Daimi baya pinapamangno, ang mga bagay na nahihiling, kundi ang mga bagay na dai nahihiling. Ang mga bagay na nahihiling, agi sana. Alagad, ang mga dai nahihiling, para sa good paman. Tan aram niya to, na kun magaba na ang daganong tangharong na dai tulda, igwa kita nin harong, nagapo, nagikan sa Diyos. Sarong harong, na bakong gibo nin kamot, daing katapusan sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglaog si Jesus sa harong, asin nagtipon giraray an katawuhan. Sagkod na dai nalugod sinda nakakakakan. An mga sadiri niyang tawo, pagkadangog kay ni, nagluwas, tapupugulon siya. Tasabi ninda, nawara siya sa sadiri. Ang mga eskriba na naghilig hali sa Jerusalem, nagsasabi, yaon sa iya si Beelzebul. Asin, sa puon kan mga demonyo, nagpapalayas siya kan mga demonyo. Inapod niya, sinda, dangan, sa mga parabola, sinabihan, paano mapapalaya si Satanas, ni Satanas, kung ang kahadean, banga laban sa sadiri, dai makakatindog ang kahadean na iyan. Asin kung ang harong, banga laban sa sadiri, dai makakatindog ang harong na iyan. Ngunyan, kung nagtumang si Satanas sa sadiri, asin na banga, dai siya makakatindog, kundi tapos na. Mayo nin makakalaog sa harong kan makusog na tawo sa pagsamsam kan sa iyang kagamitan. Kun dainguna gapuson an makusog na iyan, dangan masasalakat an sa iyang harong. Amen. Nagsasabi ako sa Indo, ang gabos na kasaalan sa kapaglanghad, mapapatawad sa mga aki kan mga tawo.
Alagad ang sisay man na maglanghad tumang sa Espiritu Santo, mayong kapatawadan, sagkod no arinman. Paksan niya ang daing tapos na kasalan, huli na nagsasabi sinda, igwasanin marumpot na espiritu. Uminabot an sa iyang ina, asinan sa iyang mga tugang, nakatindog sa luwas, nagsugo nin maduman sa iya sa pag-apod sa iya, nagtutukaw sa palibot niya, katawuhan, nagsabi sa iya, uyaan sa imong ina, an mga tugang mong lalaki asin mga tugang mong babae, yaon sa luwas, pinapatabian ka. Nagsimbag siya sa inda, sisay ang sakong ina, asin ang sakong mga tugang, pagkalag-kalag sa gabos na nagtutukaw sa palibot niya, nagsabi, uya ang sakong ina, saka ang sakong mga tugang, an sisay man magutob kan kabutan kan Dios, iyo yan ang tugang kong lalaki, ang tugang kong babae asin ina. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marahay na aldaw po sa indo gabos mga tugang. Diyos marhay na aldaw man po, O Father. Buot kong puunan sa kuyang humiliya sa paagi nin mga kahaputan. Have you been rejected in life? Nakaranas na ba kabuning rejection? Tinalikudan ka mo, hinabuan ka mo, binayaan ka mo sa indong trabaho, sa indong pag-adal, sa indong pakikisalamuha sa ibang tao. Tinalikuran na ba ka mo kan mga tawong ini-expect nindong dapat yaon, alagad dai sinda nagpahiling, dai nagtao kan sa indang presensya. Asin higit sa gabos, pinag-disown o hinabuan, dahil na kamo inako, kan sa indong pamilya, naranasan na po nindo yan, tinalikuran kamo, dahil na kamo, ibinabali sa indong kapamilya, kadugo, dahil na kamo hinihiling means, nagarubagang kabali sa pamilya nindo, dahil sa nata, igwa kamong nagibong, dahil ninda ako. Mga tugang, nagtutubod ako, nakadaklan sa satuya, kung bako man gabos, nakaranas na nin siring, rejections in our works, in our communities, and even in our own families. Asin, da ita maiwasan na mation ang kulog, kan karanasan na iyan. Igoyan pirming kulog na dara sa buhay niya to. Asin, nadadagdagan pa ang kulog na iyan, lalong-lalo na kung si mga taong in-expect ang dahi kita i-reject, iyulugod ang mga nagre-reject sa satuya. Igungani kayan kasabihan, mga tugang, sa panahon daangon yan, it is easier for a person to bring other people down than to bring other people up. Mas madali pang i-pull down ang kapwa kaysa itaas sinda, tabangan sinda. And it is much easier also to criticize. Mas madali pa sa tuyang mag-criticize, magtauning kritisismo sa satong kapwa, i-degrade sinda, kaysa nai-apresyar kung ano man ang ginigibo nindang tama o kaya karahayan. Mga tugang, kung babalikan tan sa tong binasang ibanghelyo ngunyan, mahiling tadigdian istorya kung sain sarong beses na naman si Jesus da itinubudan, da iinako kan mga tao, lalong-lalo na ang makulog digi sa parte ni Jesus, iyo na si sa iya man sa nang sadiring kadugo, da isya inaako, da isya tinubudan. And igwa pang mga eskriba, ini mga eskriba na ini ni ang mga Jewish religious leaders during the time of Jesus, pinag-aakusaran pa siya na siya nagpapalayas ng demonyo gamit ang kapangyarihan ng demonyo. And saro po baga ining pag-chismis, pagpakaraot nin sarong persona, sarong tao. So even though nahiling ninda kung gurano makapangyarihan sa Jesus, gurano kakusugan sa iyang
gurano ka may otoridad an sa iyang pagtukdo kung siya nagtutukdo sa sinagoga, alagad they failed to acknowledge, to recognize itong divine authority ni Jesus. Daisinda nagtutubod sa iya. Sa katotohanan lang mga tugang, itong mga ginigibo ni Jesus na mga milagro, pagbulong, pagpalayas din mga demonyo, kasi sa iyang pagtukdo, yan po, saro sa mga dahilan kung tanog hinigibo niya iyan, bakusan ang aning utubon, ang misyon, ang kabutan ni Diyos Ama, kundi tanganing patubodon ang mga tao na siya mananggad ang Mesiyas, ang sinugo kan Diyos Ama, tanganing tubuson ang kinakban. Lagad ang nangyari, it is the other way around. Si mga tao lugod, dai siya tinubudan. Asin niraot pa ang sa iyang reputasyon. And so we ask, taano ta, pati si sa diri diyang kadugo, dai tinutubudan si Jesus, sinasabihan siyang raot ang payo. Taano ta si mga Jewish leaders, religious leaders, during his time, dai man siya inaako, dai man siya tinutubudan bilang lehitimong paratukdo asin sugo nin Diyos. Ano ang mga dahilan? Pwede sir, paghuhurup-hurupan tang ebanghelyo ini, kadakol na mga dahilan. Alagad, allow me to name some. First, siguro, maririsa ta ini. Ang mga dahi nagtutubod kay Jesus, lalong-lalo na itong mga religious leaders during his time, they were blinded by pride. Itong kapaabaw-abawan. Siyempre, aram dinda ang background ni Jesus. Di ba si Jesus, aki isa na din sa Rome, karpentero. And so, daininda maako na from this local boy, kaya ining lalaking ini na simple sana, bako man mayaman ang ginikanan, alagad ngunyan, kapantay mina, mas urog pangani kaysa sa nguya. Ninhulita siya, nakakagibuning milagro. Asinan mga tao, napapatubod niya sa iyang pagtao o pagtukdo, susog sa katukdoan, susog sa kabutan nin mahal na Diyos. In fact, kung babasahon taan buong ebanghelyo ni San Marcos, minsan aapodon ninda si Jesus, i-associate kan mga tao si Jesus sa iyang ina. When in fact, during the time of Jesus, ang tradisyon kan mga Hudyo, pag ini-introduce nindaan sa rong aki, pero yan associated, addressed, ina-address nindaan aki, pero may kabalian sa iyang ama, di ba? If you try to go back, kang sinabihan, inapod niya si Simon, di ba? In English, Simon, son of Jonah. Pero may arg kayan ang karugtong. Pero si Jesus, one time, sa Ebanghelyo ni San Marcos, inapod siya, di ba? Aki siya ni Maria. So, to associate, pag in-associate ka sa imong ina, it means degradation. It was during the time of Jesus. So, dahil naman kita kaya, dahil nagtutubod kita, na iguang equality. Pero, kung i-interpretar tayo in the context kang panahon ni Jesus, saruyan degradation. So, it was because of their pride, dahil idama ako sa indang sadiri na nalalampasan na sinda ni Jesus. Kaya karugtong kaini, sarok pang rason, ikaduwang rason, iyon inaapod na insecurity or itong envy, pagiging maara. Siyempre, kung babalikan ta po ining binasat ang ebanghelyo sa puon pa sana, we can see na kadakol ng mga tao na nagsusunod kay Jesus. Nagka-crowd si mga tao. It was crowded around Jesus. Itong mga tao na ito, to the point na dain na makakakan si Jesus. And so, parang an interpretasyon kay itong mga eskriba, lalong-lalo na ining mga eskriba, parang an attention kan tao, bako na sa sainda, kundi ki Jesus na. Jesus successfully Jesus successfully brought the people towards Him dahil sa iyang mga ginigibo, dahil sa iyang mga tinutukdo. Kaya paghiling ninda, sinda nalalampasan na ni Jesus, insecure sinda kay Jesus. Kaya nga they think of a method, parang nagdi-devise sinda, nag-iisip sinda ning kumbaga paraan kung paano ninda mahali ang atensyon kan mga tao kay Jesus. Asin anong ginibo ninda? Pinapakaraot ninda si Jesus. Kaya
daita pagsabihon mga tugang naan mga marites, ngunyan sa ng panahon iyan nagluluwas. Dawa kang panahon, igwa naman mga chismosa. Dahil yan sa inggit. Igwa naman po kayo itong mga inggitera. Bakusan ng inggitera nin hulita, pati lalaki na iinggit man, nagpapakaraot man sa iyang kapo. Asin yan ang naranasan ni Jesus na dangugta sa satuyang ibang helyo. Alagad, mga tugang, sa karanasan na ini ni Jesus, ang kagayunan, iyon hulita, dahil siya nagsuko, nagibuhon, ang misyon na pinapagibo sa iya kan Diyos Ama. Dahil niya, itinawaan sa iyang focus duman sa mga negativities, mga criticisms na tinatao kan mga, especially kay itong mga religious leaders during his time. Aram niya ba yan na mapapagalsa na siya kung papatulan niya ang mga taong ini. Madidistract na siya kung tatawan niya ini nin panahon. Kaya si Jesus, padagos kan karahayan na sa iyang ginigibo, nagbubulong padagos na nagtutukdo, tanganing maaraman kan mga tao kung ano ang katotohanan. Kaya magayunon, ang mensahe kay ini sa satuya, mga tugang. Kung kita man po nakakaranas ni mga rejections in life, we need to imitate Jesus. Arugunta ang attitude, mindset ni Jesus. Kung kita man nakakaranas nin mga dai pag-ako sa satuyang buhay. Dai pagtubod sa satuya, lalong-lalo na kan sa diri taman sa ng mga tao o kaya kapamilya. Mga tugang, sa panahon na ini, dai ta may iwasan na igwang pirming nauuri sa satuya, pirming igwang naiinggit sa satuya, lalong-lalo na kung igwa kitang mga achievements sa buhay. Alagad, ang pagirumdum sa satuya, lalong-lalo na kan sa tong ibanghelyo mo niyan, itinatao sa satuya si Jesus bilang sarong modelo. Yes, we cannot avoid inggitera in our life. Yes, we cannot avoid chismoso and chismosa in our life. Yes, we cannot avoid itong mga nega sa buhay ta, puro sa nakritisismo ang tinatao sa tuya. Pero, mga tugang, ang mahalaga po, focus lang kita sa paggibo nin karahayan, sa paggibo nin tama, sa paggibo nin kabuktan nin mahal na Diyos. Kaya nga towards the end of our gospel reading for today, nadangugta, sabi ni Jesus, di ba? May nagpatabi sa iya, and sa imong tugang, and sa imong ina, nagpapatabi sa imo. Anong sabi ni Jesus? Naghiling sa mga tao, sisayan sa puyang mga tugang, sisayan sa puyang ina. Sabi niya, ang nagigibo kan kabutan nin mahal na Diyos. Kaya, if we do the will of God, we become part of God's family. Nagiging parte kita kan pamilya ni Diyos. Iyon yan sa konsolasyon na pwede tang mamatayan despite the fact na igaw kitang mga pagsakit na nararanasan dahil sana sa pagpanindugan ta, dahil sana sa pagsunod ta kan kabutan ni Diyos. Remember, when we do the will of God, we become part of His family. Dawa digdi pa sana kita sa kinakbahan. We can become part of the family of Jesus. Asin, kun hanggang sa hurin niya tong hinangos, inutubta ang kabutan nin mahal na Diyos, magiging parte pagiraray kita kan pamilya nin Diyos sa langit. Kaya lugod, mga tugang, sa Santa Misa ngunyan, hagadon niya to sa mahal na Diyos, na pirmi kitang tauan, ning kusog buot, na pirming gibuhon an sa iyang kabutan. Dawa pa yan sa tahaw nin mga kritisismo, dawa sa tahaw nin pagpakaraot, dawa sa tahaw nin kadipisilan.
ninhulita sa huri an sa tuyang konsolasyon nagigikitang parte kan pamilya nin Dios dahil hinihimo ginigibuta an sa iyang kabuktan. Amen. Matindog po kita para sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kaguranan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag ti Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Bilang kapag-arakihan ni Adan asin ni Eva, yaon sa satuyang buhay, ang laban kan asin maraot. Mantang ginigirumdum tayo ini, mamimi kita sa Diyos Ama, agawon kita sa mga sugot. Ang sa tong isisimbag, kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganig ang simbahan, mabago asin maimbod na magsaksi sa tamang pagpahalaga sa buhay. Dangan magtabang sa paghaawas kan kinaban na nahulog sa kasalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dusay kitang magtabang na maninindugan sa katotoohan, asin maglaban sa mga hilom na pagpadagka kan karatan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hobenes makagamiaw sa mga karahayan nin mga nagaataman sa inda, asin maglaom sa maabot na panahon na pano nin pagsarig, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, urog na ang mga biyadi, sa isip asin sa hawak, mag-ako kanrangan nin pagkamu at kan Diyos, huli kan mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, akuon kan kagurangnan sa kapanoanin sa iyang buhay sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ang tabayi, ang isip kan mga inapod na maggibon in mga mahalagang pagpasya sa buhay, warasan sa inda ang pusong nakakasabot at tamang paghatol asin ang naglalaad na kamabutan na maggibo kan mga makagaya-gaya sa imo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos.
Mating budok po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansako, asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod ken kagurangnan ang atang sa imong nga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kay raking hilingaan sa mong paglingkod, tanganing an dinudulot mi, magin atang na makawiwili sa imo, asin magin pag-uswag kan sa mong pagkamot, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan, sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran, taan mga aki, na harayong isiniblag kan krimen nin kasaalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan Espiritu, tanganing ang banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kamawan kan malain-lain mong kadudungan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan Espiritu. Kaya kairiba kan mga koro nin mga angeles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, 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 Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Palada namin naligid sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Paluhod po. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuwasan nin tinapay, asin pagpasalamat, binaha kini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkonya maninkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad nin mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang karabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magkatwang. Kaya
Siya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat nagdudol mo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat amin na pagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kad Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban ang aning malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco asin kan sa mong obispo si Andrew asin kan gabos na klero. Siringman girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang agum, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no na kaugalian, nangangahas kita magsabi. Tagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sabong paraligtas na si Yesu Kristo.
Peso Kristong kaguranglan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, aray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Magpatinarauhan kamo ni katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kan tinahan. Kahiraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang tinahan. Kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang tinahan. Awi kami, ning katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagon sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan.
asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Matindog po ang gabos. Mabibi kita. Kagurangnan, ang gawi mong nakakaumay sa samong mga karatan, maugay na magligtas sa mo, asin sa mga bagay na matanos, magdara sa mo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi, kisan. Matuka po muna ang kabos para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Father Jason Gaite. Ang satuyang mas sponsor, Adonai's Love Community. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin ang kabos na oya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-ere kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 5 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin magkinanyog sa OKFM. Madadala man po ang misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ni Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon, na dahil pa nakaka-atindir ni Santa Misa. Salamat po. Ang mas sponsor pa po, kadaragdagan pa po mas sponsor, Edgar Ramos, Arnel Arcilia, asin ang sa iyang familia. Matindog po ang gabos. Pamibi, Kisan Peregrino, gabos po kita. Pinaurog na San Peregrino, ikay na pod na makapangyarihan, nagigibonin nga ngalasan, uli sa dai mabilang na mga milagro, na sa imong nakamtan sa Dios. Ang gabos minadulok sa imo sa paghagad nintabang. Sa haloy na panahon, minatik mo sa imong hawak ang helang na kanser na nagdara sa imo sa pagluya kan sa imong hawak. Sa imong ipinahayag ang pagsarig sa Dios na sa kakayahan nin tawo mayo nang magiginibo. Asin nakamtan mo ang bisyon ni Jesus na naghihilig hali sa sayang krus, sa pagbulong kad sa imong helang, sa kuyang hinahagad sa Diyos ngunyan, ang kaumayan kan gabos na naghehelang, urog na ang mga nag-aatender ngunyan, personal, asin si mga nag-aatender sa Santa Misang ini, virtual. Huli sa makapangyarihan mong tabang, maawit ako kaiba ni Maria, awit nin pasasalamat sa Dios sa dakulang karahayan asin pagkaherak. Amen. Amen. San Peregrino, ipamibi mo kami. Pagkatapos kan sa kuyang bendisyon, madigdi po ako sa inutan para maglahid kay itong banal na lana habang nagpipray over. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman balwaan,
siya darhon Yakob munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohod nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon Yakob munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya